Praise the Lord, Hallelujah. Subra Jisu ni kaksangma norok joto bai tongtong. Ani Kristen takku bukurok tini ang norok bai kaisa kok share kanya ni muchungo. A kok thai ingkang ke abuse. 1 Korin ni 10 ni 13. 1 Korin ni 10 ni 13. Norok belok jakma hai joto bororok bo abo hai keno belok jak bayo. Haipano kaitor bo kok rumano nargo hake norok soyi manmani bara bo belok riglak. Norok belok jakfru norok no soyi manna teike rak renai hake yoknani lama kelai renai. Ani Kristoni takuk tei bukuk song. Chini lang mau tabuk belok mungrok tongo. Ceng joto nina dal bidal eba alada babe belok jak mung tongo. O sengsara tongnai joto bororok ni tamo bigra tamo genang tomo patar ni borok o sengsara borok manusia nei tongnai rok joto ni thanino a belok jak mung tongo. Pia tam saka kaitor bo kok remano nargo hake norok soyei manmani bara bo norok no belok regla. So sini langmo belok jak mung rok payo belok jak mung rok tongo abo joto no seng sak soyei abo no pa khlai mano suno azagani yoknani already no lama rejak no sini tani phan tongo a belok jak mung ni yoknani. Ani Kristoni takuk tei bukuk song aboni bagai tini ang norok no tamu share khanani muchung ngangke joro wo chini bororok sumsokok laikhang angke ang asumsok ni tai yok lak khana ani langmo tai khaksang ma phaigla khana ani langmo tai tongthok ma phaigla khana ani langmani a problem rok tai kakla khana hnei joro wansogei bororok bakhawa dukhu tekto wana ma bai kelegi tongo batini ang norok no kaisa kok share khana muchung mani abono neng je bugi wi tong mani neng je dukhu manai tong mani neng je nini bakhaw khaksang ma tongthok ma mangya ngai tong mani omohai no osungsani bororok bo kaisa tai kaisa lama tei belok jagei tongo kaisa tai kaisa lama tei jengjal phai tongo haipano a jengjalo yoknani chungno lama rejakno a jengjalni yoknani lama chungno rejakno abo Jisuni mungui Jisuni bisingtei joto jengjal chini langmo phaimani cheng a jagani kateoi mano. Ani Kristen takku bukrok abo norokna ang share khanani muchungo tamni bagi malak kabanga borok anu share kho o brother asumsok ni ang yogi manlia o sengsar ni ang kagai manlia ani bagi suri jadi ni ang tiar tongo norok joto ni bagi suri nani hapono norok wansuk nani nango tamni bagi male nini besak engka kaitoni nok ketar kaitor neng bai tongo pola ketar nini bisinggo tongo nini tani already no fan rejak nini bising ni aphan no sinidi nini bising ni aphan nini bising ni a sokti no neng saimandi neng soitan no mechenei mano nono already no fan rideka nono snam nai sya kaitor Subra Jisu kruso kanta bujagai thima bai neng phanman ka soitan no mechen nani neng phanman ka sumsok ni yak ni yok nani abon begino kaitor saw ang norok no a belok mani yok nani lama ranai norok soi manani phan ang norok no ranai tabuk ang norok no sanani muchongo neng nini besak kelei no neng mairum tuda tuiri no nini besa pas bosor ni boys no neng 50 kg mairum bin bokroko berawai darano reglak bufa sawi mano besa tamo chuk bo besuk hilik pai bo tamo manai tuiman bufa bebak no semano sini kethang keplai kaitor bobo bebak no semano cheng bojagawo soiman cheng bojagani yogiman bo bebak no semano seng yok manai jat khano sini langmo belok mungrok engnani bo yakari ruo tamni bagai joro norok ni bakawa sengai mana jeng kebel nungui tongo kaitor sunga tamni bagai belok nani ru
Ani Kristoni takuk tai bukuk song rang chak no se bini color check khainani bagi hor bai sogi bono test khayo जों बहायनो चिनि पोइतो बसक्राब abono saimanani bagi chini langmo problem jangjalo phainani nango nini ani langmo problem krike chini suri mumbo krui nini ani langmo jangjalo krike chung poitu bo krike no tongo kaham krung bororo kaito no joto jorao suriya pia je borok jangjalo klaine je borok brang pusyo obab ngoitone bkhawa khaksanga mayangne borok bkhawo khaksangma tongthongma no bagro bor ui khe kaito ni thani phayo ani Kristen taku bukro opportunity bagi kaisa test no a belok jakmo but a belok jakmo ni yokna ni bagi chengkai to ni thani suri ui tongna nangnai khabaya ui poito krak khe tongna nangnai bini kokthai rok no cheng pori ui tongna nangnai haike cheng a belok ni yogi mannai abon begani Kristen takuk tai bukurok norok no ang abosi sanani muchungo norok sak tharna ni nango sumsok ni yokna ni bagi nung a samung no chaya nei saiman khangangke a samung no khlaya tongna ni bagi nung chesta khainani nango amo se belai khen important nung abono saiman nango nung sak no poito klai di je jisu no already no phandri kha crosso kanta bujage thima bai o hamya no mechen nani nini thani phan tongo nung a phan no saiman di te a phan no use klai di tai soitan no nung mechen di tai ni langmo amjok mung belok jak mung phai pro aboni nung yogi manai kaito norok jotono hamari khlai tongthung amen